Kami persilahkan kepada Ibu pengajar untuk memperkenalkan kepada warga. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wabarakatuh. Namanya Cici. Ya, saudara-saudara warga Kampung Bengeng. Saya adalah guru utusan dari Bapak Lurah untuk mengajar bahasa Inggris di Kampung Bengeng. Medi. Gandaruwo beputus leher lu lo. Gandaruwo. Eh, lu kok bilang-bilang sih pakai si Amir Gendut tuh ikut kursus lagi? Kan gua udah bilang dirahasiain, jangan sampai semua orang tahu. Cuman kita yang tahu, cuman kita yang pintar. Dia iya. Lu tahu tuh. Bukan orang kampung sini aja yang tahu, Mak. Siapa namanya? Mana? Kami yang tahu. Orang kampung sini gak tahu semua. Bahwa ini bakalan hari kursus. Rupanya dia dapat denger dari Nirin. Kalau orang kampung Bengeng juga pada kursus, Mak. Ya nggak apa-apa, Ti. Biarin aja dia ikut. Jadi kita nggak pinter dong, jadi dia lagi. Wah, kalau gitu lu grogi dong. Iya. Grogi apa yang artinya grogol? Enggak, grogol, pancoran. So, nenek-nenek pakai bilang grogi Grogi. segala. Makanya biarin dia ikut, siapapun boleh saja, asalnya mau belajar. Nah. Yang penting kita hati kita bener, kita jujur. Dia mau belagu apa kayak masa bodoh, kita pelajaran kita yang tekun, yang benar. Ya, tapi nak, mak, ntar dia hina kita lagi, hina kita lagi. Begitu. Ya kalau kita Nakal, dia ada nggak bisa ikut kursus gimana tuh? Ya orang namanya nempel, Ti. Orang namanya kan mulut dikata nyaring. Mulut. Egong dikata nyaring, masih mulut. Masih nyaringan mulut ya. Iya. Masih nyaringan mulut. Mulut sama Mulut sama gong. dua. Mulut sama gong, nyaringan gong. Nyaringan mulut. Iya kan orang pada dengar, pada tahu. Pada kursus orang-orang sini juga. Iya. Makanya lu biar dia mau belajar apaan, kayak yang penting kita mah pelajaran kita yang benar. Nah. Jangan pikiran apa-apa lagi belajar, penting mah pelajaran kita. So nasehatin, kayak dia bener aja. Lu kan gua malu, Ti. Oh, ada gua nasehatin, Ti. Wow. Habis dari mana? Lah anak kagak mau dinasehatin. Jangan teriak begitu, mak. Begini-gini hidung pesek tambah mekar gitu. Jadi, kalau bahasa Inggris hidung apaan tadi itu? Apa tuh hidung, mak? Hidung bahasa Inggris. Hidung apa, Mak? Hidung. Hidung mancung gitu, Apa, mancung. Mak? Hidung mancung. Kalau hidung mancung, rasa gua black, black. Yeah. Black tuh hitam. Jangan ngomong black, ntar kalau orang hitam dia nggak enak Oh, ngomongnya. iya. Black Pak Amir itu kan. Ush, ngomong Pak Amir kita. Itu tetangga kita ke si Charlie. Black. Orang hitam. Charlie mah hitam juga hitam manis. Lah, Mak. Mentang-mentang udah pacaran sama si Charlie. Ah, Greg, gua mah sama Charlie kan gua inget-inget kumisnya aja sama jenggot. Saudara-saudara dan ibu-ibu sekalian, bapak-bapak, yang tentunya sebagaimana saya janjikan, yang mana kita akan mengadakan bahasa Inggris atau kursus bahasa Inggris yang sengaja yang telah kita panggil itu telah hadir kita. Maka dari itu kita supaya giat belajar dan jangan sampai ada yang ketinggalan. Untuk itu kami persilahkan kepada ibu pengajar untuk memperkenalkan kepada warga. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wabarakatuh. Namanya Cici. Ya, saudara-saudara warga Kampung Bengeng. Saya adalah guru utusan dari Bapak Lurah untuk mengajar bahasa Inggris di Kampung Bengek ini. Namanya Bu Guru, namanya siapa? Oh ya, nama saya Cici Paramida. Guru, apakah sudah siap untuk menerima pelajaran bahasa Inggris? Siap. Baik, Siap. kalau begitu pelajaran bisa kita mulai sekarang. Iya. Jangan bercanda tuh. Ngerti nggak lo? Ngerti nggak? Ya, sekarang kita bisa mulai. Ya, perhatian. Namanya Untuk Cici. pelajaran pertama, Iya. untuk pelajaran pertama saya akan mengajarkan masalah seks. Ini maksudnya Coba, coba, itu coba. bukan porno. Ya lagi tulisan segala Ini sek. jenis kelamin. Jenis kelamin. Jenis kelamin itu ada wanita, ada Ada pria. Sekarang perhatikan. Di sini ada tertulis girl. Ah, saya tahu tuh. Tuh. Apa lu tahu? Artinya? Apa? Wanita. Bukan. Anak perempuan. Perempuan. Iya. Wanita ya. Ada juga woman. Oh, yang suka di TV, yang suka di TV, yang suka di TV, yang jagoan itu. Oh, itu dong underwoman. Ah, Apa? Underwoman. Wah, bukan. Apa? Batman. Perhatikan. Kamen, Ini bukan kamen. Batman, Wonder Woman bukan. Oh, bukan. Woman di sini adalah sebutan perempuan. Dewasa. Kayak saya gini ya. Seperti saya kan, Bu. Woman. Ya. Oh, saya Bukan woman. woman ini mah. Apa? Wom. Mak lu nenek lu woman tuh. Nah, namanya kan namanya Ira. Belum aja bunyi juga. Jadi, perhatikan. Girl dan woman ini disebut female. Female. Oh. Female apa tuh, Bu? Female itu Itu asusu. sebutan wanita. Kalau wanita sebutannya. Coba coba nyebutnya apa nih kali ini coba? Mali. Female, female. Female, female prank, Perhatikan lagi. female. Tolong tolong. Ada di Inggris. Coba sekarang Pak RT. Maju ke depan. Silakan Pak RT. Ya. Apa lu? Yang mana? Ini bacanya apa, Pak? Yang mana ini? Iya. Garden. Garden, garden. Gar Dan. garden. Ya. Dan yang ada di kolong mobil. Nah, bukan itu maksudnya ini. Knalpot. Malu-maluin banget garden. Jadi lidahnya ketuk garden. Kalau masih hidup dia jalan muter dia. Tuh garden. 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 Ini artinya bukan garden yang di bawah mobil itu. Bukan, bukan. Bukan guru ya? Bukan. Iya, percaya enggak lo? Apa ibu? Artinya tahu? Pak RT artinya tahu? Garden. Iya. Garden. Apa? Tahu nggak artinya? Saya tanya. Dia nanya-nanya lagi. Garden. Tahu artinya. Iya, Apa? apa artinya? Kalau nggak ada garden nanti sejalan. Oh, itu mobil-mobil juga, Bu. Apa bu guru artinya? Apa? Artinya ini kebun. Oh. Garden itu kebun. Kebun binatang. Kebun. Iya, safari. Iya. Kebon. Garden tuh di kebon. Bukan garden kebun. Garden itu artinya kebun. Kebon bahasa Inggris. Garden, garden tuh kebon. Iya. Kalau kan itu kebon kalau bahasa Indonesia. Kalau kita menyebut kebun berarti garden gitu. Garden. Iya, garden. Tuh. Garden. Ya. Garden berarti Iya. kebun. Iya. Jadi Pak Amir kalau nyuruh saya ke kebun, Nirin, garden, garden. Iya. Woman. Ini bacanya Woman. Man. Woman. woman. Ya nyoman. Men, men. Nyoman orang Bali. Woman. Nyoman orang Bali. Bukan nyoman. Bukan nyoman. Emang nyoman sama Pak RT orang Bali. Wow. Yang Apa? dagang ini perapatan asal pagi datang. Apa guru? Itu Naman. Woman. Woman. Ya. Bisa bacanya? Coba. Woman. Men. Alah, ah si ini mah. Iya man. Ah, Ah bacanya E. Woman. Men. woman. Man. Men. Man. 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 Woman. Ya. Wo. Perhatiin ya.